Bandala mwonesani ande zindru za hupvambe, kaudja djuwe ye shuhuli yahe imbiza he usiku wa maudu. Ngardo mwonesani ka leo nde hishima djuka ulawa handru za bibi harusi, ahanda handru za bwana harusi wakati na mnene. Rimwonesani ndo, rimwonesani ka inde hishima djuka wa hulawa ele djuwe la leo hawasili ohandru za bwana harusi, bwana Mohamed Yusuf. Idjo nyoneshe simu sha Valdomec, mrumishi wahe za radio za kibinafsia za hunu Komori, idjo nyoneshe simu sha Valdomec. Pvengapvo usiku wa leo ngardo mwonesani ka ye mpambe, woyi nde mwanamshe wa, woyi nde mdrumshe wahe mdjomba, pvengapvo usiku wa leo wo pvehwa ye shuhuli, ngardo mbali he nde hishima ikolawa ha handru za bwana harusi. Namwonesani ndo ka ye hishima yinu yolawa, ya mwando yolawa handru zahe mdjomba wa bibi harusi, wasili dahoni handru za bibi harusi. Mdjomba wende mdjomba wahe bibi harusi we. Na wene usiku wa leo, namwonesani ndo, rimwonesani ka ye hishima yinu ngedjo tsanganyiwa ne djo kolawa wema. Udja wemani. Rirumwa no handru za Abdou Mvuli. No handru za Saidi Député. Ribaliye ye hishima ikao ilingana no dahoni handru za Baba na Silata udjo handru huze. Hishima ikao yo nyi tukufu hakuu hauka ilingana no watukufu wakao pveshe wayo. Awo nge kwezi watukufu, ridjuwa uka ye mpambe wa leo kana ufanya ndrongoo, ngaridjo vundziha muo. Sha ze ndrongoo zahahe zandisa ndro, ngazidjo utimu ndro, zandisa ha wakati ikao, insha Allahu, he duniya yontsi piya ni mndru ngudjo amba uka marahaba. Apvo nge rinikwaye ye hishima ni tukufu inu, riredjeye dahoni hunu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zilingana nao, mukame, wangalava. Waliwabu. Shia, mtsitsodo tsekeleza yo mtatu. Arado tsekeleza yo. Atunga domonisani. Nono ndo hamonisani ka. Inde hishima ikolawa hondro ze mpambe, au wasuli hondro za bibi harusi. Waritsanganya ni zoka ulawa hondro za bibi harusi. Apvo baada hishima inu hawasuli hondro za bwana harusi, bwana Valdemec. Ele djuwa la leo, Mutsamvi, tarehi 13. Amonesani ndoka woyi nde mpambe wahe shuhuli inu, naye hangu harumwa umba wa Barakati wa Mkazi, hususwani nde mdrumshe mdjomba wa bibi harusi. Wengi wa munga ndo monesani ndo, rimoneseni ka ishuhuli ya usiku wa leo unu. Inde hishima idjoka ulawa, wasuli hondro za bwana harusi, bwana Mohamed Yusuf. Randzi ndo wosa shinda kamili, honesa ka yapvo embiza ngedjo fanyishiha usiku wa maudu ya howa, baada salat la dhuhuri. Nge wewe inde mpambe, ko pambe ye bwana harusi. Utukufu wa hanyu, wandru wa kangu mwa rwali ya mkabana. Muradi tsi hazi koko, riparo si hata mramba mbale mbale sindikati. Sha mtoka woro aba hamrongo mto ujua. Ndjeni beshele marahaba. He shuhuli ya lwanu za sedi député. Hamza Budali Mvuli. Ewe nge tibi salanu. Msaidiye ndjeni beshele marahaba. Wenge tsinikiwa riali zihwi mengo mine. Na riali zihwi zine nde nkarwa. Na riali zihwi zine nde mabiri. Marhaba. Sasa bana. Narihime, narihime rilindwe wanu. Oh, narihime rilindwe wanu. Mabavuni. Ena wabone wadzadze, ena wabone. Ena wabone wadzadze. Ena wabone makwazi ba. Ena wabone, kuda shigelegele. Ena wabone bone, ena watunge, ena wabone mazimeji. Ena wabone mazimeji wa Swahili baraka, ena watena baraka. Shakai. Amina, amina, amina. Tubatatu pvanu. Ukamziani. Ukamziani. Marahaba. Mbatele kwa usu mbesha bosi kwako. Mbeshela mdjomba hapvo. Mbeshela mdjomba hapvo. Mashallah. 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 Yale djomba mba djomba ubo. Ukamziani. Assalamu alaikum. Dahunu, dahunu. Ye upveshe unge dahu. Kaubidi kwake wandru yapvo ndo upveshe yawe hantsi. Mbaba na zila. Yenda, yenda, yenda. Ngodjo famiyi yahangu, ngodjo famiyi ya lazimu ya wenda. Yotsi yenda. Naam. Mwana uno ndjodjo ndja pvanu ndo mbaba ndo renge zisimu. Umashi nzubatsa. Nganda unkaba. Ye mdjomba ngenda. Mdjomba Isa. Kwezi watukufu, watukufu wa ile daho la wenye mwalimu harumwa mdji wa Nkazi. Wakati unu kwezi watukufu ikawe kanda ramba ndo wenye ilimu. Yapvo nane mastehi, nana wo ufaume zo pia zo udungana kwezi watukufu. Usiku wa leo unu, ridja ho dahoni hunu, karidjadja ribambandane na daho. Ridja ha hindru shambwao hishima. Na wangazidja waka urongoa wamba hishima ufa uwandzani, uwandzani uparihaniha, yapvo hishima ngilazimu ilu. Kwezi watukufu. Usiku wa leo unu, ze ndrongoo zinu zakaendelea, zo ndo endelea ha mafunvu. Leo mdjomba Ubasho, ye urenga wo usiku wo kamili. Nge ko présenter wa pvanu ndo. Mndru wambwa Mpambe. Ikawe isimu yahe yo paro Manazilati, harumwa le daho la Barakani, harumwa budo hali wa Mvuli. Watukufu kwezi, uwo nde mtswa daho wa mwando, yandisa ze shukra zaho usiku wa leo, yamba ukaya eka uwandzani wahatru utimu, ye hishima ipasa ilawo handru zangu. Hasababu ndo. Hasababu Hasana Hali wa Mvuli, baada kaende mdjomba, ulo ho dahoni ha handru zangu. Papa Nazilati. Redjeza mbaba Nazilati baraka. Papa Nazilati. Mwangalie yapvo ba mtsomlekeze mwa. Papa Nazilati. Evenga kwezi. Mwangalie yapvo, mtsomlekeze mwa. Pvanu, le daho lo handru za Msaida Hali wa Mvuli. Ikawe mbaba ulo yapvo, Abdullah Ahmada. Abdullah. Msaida Hali wa Mvuli. Abdullah Hamad. Abdullah Hamad, mbaba mwana Hadija. Naam, mbaba mwana Hadija. Owandru walo dahoni ho, haina mdzima nguhutadjiyo yahone ye hishima yahe mwana hawo, mwana Hadija. Uyatulwa ndziani usiku wa leo unu hasibabu le fiancé wa baraka wahe. Pvo wadjo waswili, inshallah. Kwezi watukufu. Izo nandzo nimwambieni ndo ukaya usiku wa leo, eka ribaliya ntrondro ndzima ya mkate, yo hishima. Eka ribaliya wo mdji kamili udja pvanu, yo hishima. Eka ribaliya ze magasin piya, yo hishima. Emba ndrongoo ritsongo ritsaha, iparihanihe ndo ukaya. Bado uwandzani, uparihaniha izo ratsaha, ngazendelea leo rikaudja ritsahe, rikaudja na hishima, hizo shelwa nizo, mripviyano bahi. Haizo kwezi tsena ukaya. Ohanduza Msaidie wa Hali wa Mvuli. Na Budo Hali wa Mvuli. Na Mwinyi Hali wa Mvuli. Owandru wawo. Na Mwinyi Mali. Na Luabudu Mwananya. Owandru wawo. Kwadjadjo djuwa upvadingo, baba Nazilati udjulihanyo he simu ya Hassan Hali wa Mvuli, madama leo ende ubasho no ubasha uwo, uwapviriya uwo nde kaurenga wa mwiso, yapvo ngombuliyawo ya rande no wangwa unamutsa wanu wazizingiza. Izo nandzo nimwambieni watukufu. Izo nandzo nimwambieni ngamwelewa ukaya. Ngamwonao. Twavumbulwa apvo mwe malingerwa wandza zake. Izo nakandza nambe, yo haki, yo haki, wona hadja hwanduza Abdillah Hambaye, na Usufa Iburwa, na Muhammad Ijtihadi, na bala hishima na kaudja hunu, haki halal haki kanike, kanipvenya. Hasababu hindri. Le daho yilo, ilo nde le daho la nduza Kadara. Kadara Mshangama. Kadara Mshangama, na Kadara Mshangama, wo nde apanga, nde azaya mdjomba hangu ya kaudja, ya lele, ya tani wasuli wanu, watukufu. Sha mimi izo nakandza nambe. Ndo ukaya, le daho linu, mi ulitswa ndrondrondro. Aka le daho linu, lidja sibabu Mbaya Hamadi, na woyi mlengwe sha Mbaya Hamadi. Le daho linu, le daho linu, mi mdjuwa haku haku. Aka katsamba mi mdjuwa Islamu ambaye mi uzambo. Yapvo, ndjadjo diwaza himida mwendandze, mbaye wahe mwana woyi. Kwezi ngamrambuo ukaya, ekaya wakati usongo, Ntsavumbua mdru dahoni, nasamihilwa. Kwa mbosuki wangu Sula Ibura no Sifa Ibura, nasamihilwa, ba djo tsi wenzangu, sha ndo wakati wasonga, sha ngamdjo kaya. Le daho linu ngilo mwengoni mwe madaho yanipanga, hauka linde le daho. Laidesiwa ni shemedji wangu nambari ya handa, mbaba Tashrifa, udjula ni simu Bakari Djihadi. Ena bone. Ewenge, eko wakati unu, tsendo diwaza, wao ntsu wavumbua, ha ndrongo itsoka sha meso mwa shemedji wangu Mwade Djihadi kaya karati mdo kababu, mdo wandu zatru sontsi, unadja pvanu, ntsovumbue arihami yahatru, ntsamba tsidja kimrengo wa mdji, hawindrini, tsikatsi vumbua waripasa. Sha ngamwono ama, ngodjo tandamba. Asa. Kuna utabi au? Kana utabi. Basi le daho shitukufu linu. Linde le daho la rizalia Ahmad Athumani wa Athumani wa Djae. Wa Djae. Ya mtamdziani. Le daho shitukufu linu. Ye hishima inu tsambiwa kaya. Baba Nasira tano baka hishima inu khaswatan. Ndeme yabo, baba mtsumu. Ngoibaliyo wende waitire mna mwana mtukufu, mdjamalifu, mnyongoofu, mna shioni hatwibu, wa shimlima ntsini uparwa Said Ahmad. Eka mwana wa ili mvumua. Eka mwana wa ili mvumua wa Abdulhamdaye. Itswa daho mahungu dahoni. Eka Saidi Muhamadi havumbulwa. Kapvana Muhamadi mwangu. Kapvana Saidi mwangu. Hauka isimu ya Saidi, wo ufaume. Yapvo tsikandza niwambiye kaya bo zuki wangu, mwandzani wangu Abdulhamdaye, rikauzia yapvo, kawonde mwenye hishima inu, rakahwibaliya rimwereye, yadja yi hentse na pvanu wawe hantsi, ripvesha marahaba ze djitihadi zanyu zontsi pia, karitsina mba mrongo itso shukura, na himida, holodo pvandra wasuli pvanu, wassalamu alaikum. Kwezi ribala mrengo tsauni mara. Ewa, uyatowa. Allahu Akbar. Kwezi, harumwa eshaka ribala udjamani yontsi pia, pvahadziwa. Lidziwa ilo wa pvaha inu kapvatsi ndo dungo wa. Ribala raliswizine tsazi nde ledziwa lahe. Eshaka ribala udja undahoni kaudja wazamba hino. Sabena reka mbili, reka shidjaya, reka kadha ntsobale magaza udja undahoni. Ilo lo dziwa lahe eshaka iyo tukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Kwezi, mwenye marahaba wa bwana Abdallah Hassan. Heze kalima ikao ndo wazitekeleza pvanu. He midzo mema ikao ndo wairwa udja pvanu. He mabesheleo mema ikao uresheleza wa baba hatru no wazee wahatru ikao wapviri pvanu mwa daula tulinu. Zintsi ndrongo ikao zika mataajabu wasi dju. Hukapvo ka mndru mdo haza kaurongowa, hamba omba mndru ya ufuwa, hwenda, yende yavuwaze, ye udjuwa hwende yavuwazize. Ridjuwa ukaya randze sara la harumwa le daho le Nyamwalimu. Lazima, e mwana wo yende dahoni, yadja harumwa le daho la Nkurani. Hususwani, ho dahoni haduza msaide wa hali. Yapvo karina ula matso dingoni, sha ngaridjuwe yapvo rakahwenda. Ewa pvili, akaurongowa hamba ukaya, eka mndru yende afungu, uwandzani na mndru mwema, yapvo ze ndrongo za yutuka ndjema. Ngamdjo uka, rikahudja hunu mdjini ndatsahe ndola inu. Ngapvo emira ya hunu mdjini pia rayiona. Sha ramba uka ngarandzo rende Barakani. Bahene mrenda Barakani. Yetwe hundra baraka. Apvo nge kwezi. Ngamwone le trongo lilo pvanu pia. Pvanu ngapvo sheitwa ikao ndo sharirwa pvanu usiku wa leo. Sheitwa sharirwa pvanu usiku wa leo. Nde mwana pvwa harumwa le daho la Mlimantsini. Ikao nde mwana hatru Saidi Muhamadi. Uwo nde mbaba ikao rimriho mzo unu ngudjo waswili nuwo, insha Allahu Taala. Ngapvo baba he walo yapvo. Ngapvo Haji Yusuf Ahmidi. Ngapvo Haji Ahmed Athumani. Ngapvo wananya ikao wawadungu yapvo. Sha ngaridjo wawaza ha mdzima ha mdzima. Sha holiho ndo wakati lilo nuwo unu. Heni ridjo hamba pvanu zidjo baki kazidjatawa, sha zikantsi kazirindao. Apvo nge. Owabaye wahe mwana woyi ngapvo Haji Abubakar Ijihad. Wao ndo wabaye wahe mwana woyi. Ngapvo Haji Ahmad Amrabili. Na Haji Sulai Burwa na Yusufa Iburwa. Rihimi sontsi piya ha ushangiriya e mwana woyi. Ngapvo owazee wahatru. Ikao warilola hunu si wamba ndo wanashe wa baba he mwana woyi. Ngapvo mbaba Asmahani. Wao ndo wa baba wahe mwana. Ngapvo mwana hanyu ikao ngudjo mwatsi undahoni. Yapvo harumwa le daho djitukufu le nya Sharifu. Udjulo ha mbaba Ahmad Abdul Bari. Wo hadjitoleya. Hamba mi mwana mme mwa hunu dahoni. Mi mndru mme mwa hunu dahoni. Eni mdjoka hamba natsoka nda mi nanyi. Ngapvo wananya walo yapvo. Ngapvo e mwananyasi. Ikao hala harumwa entsi ya Farantsa. Hamba tsina ustahamili. Nisubiri. Ba haka udja harumwa mashuhuli sha hamba kale wo e mwana pvo wazizwa wo muda. Ilazimu nike yapvo. Wo bwana Ahadja Ahmada Muhamadi. Wa mdjini Hantsindzi. Haka hala iho. Sha pvo yatutimize mashuhuli hamba kantsusubira msaro nende naone mashuhuli ha mdji wahangu. Kwezi, Hadji Ahmada Muhamadi rikana pvamaniso. Ukawe djamani. Ngapvo mbaba he mwana woyi. Ikao hala harumwa entsi ya Farantsa umbala udjaun. Umbaba Akubu. Mbaba Akubu. Wao ndo wakale mwana woyi djamani. Mbaba Akubu. Ngapvo, ewa kana baraka, ewa, djau halisi. Ngapvo e mwana hatru, mnashioni wahatru. Ika Mungu djo mwaswilisha dje pvanu, bwana Ali Hassani, yadje rifurahishe, dje rifurahishe kwa Mungu djo kunda sinayi. Bwana Ali Hassani, fundi watru. Ali Hassani kwa tumana. Kwezi, eka ridjo handza rikentsi rungiye. Djeheli djo kahungiye mfumbili. Yapvo, ngaridjo kana mna taraddudi mbapvi. Sha pvanu leo, suhima ripvesha marahaba. Leo si hwamba ze ndjema zahe mwana ya huma udja pvanu, bwana Abdallah Hassani. Hahumbeshela marahaba heze ndjema ribaliya pvanu. Sha leo kati wantsi ndo kantsi zambe shundu wantsi. Sha leo marahaba nde yatungo beshelwa pvanu. Sheka ula bani hangu ya ndjiliya pvanu. Kandja mdjibu djeheli yarongowa, apvo djamba hadja Mazamoni. No handru za Bakara Djadi na hadja Ahmada, untsi Mazamoni, unu mahala ika mndru arongola djo djibu. Apvo nge, ze ndjema zalawa mndru wa Barakani, hususwa ho daho le nya mahatibu, na wenya Sharifu, riwapveshela marahaba. Karidjo kale daho le nya Sharifu na wenya mahatibu eka watsanganyiha, kapvana ndrongo mbi ziko kapvo hari apvo, zotsoka ndjema ndu. Apvo nge kwezi. Wenyi le daho linu hamba nihime pvanu nimbesheleni marahaba. Ngaromba Mnyezi Mungu ka Mungu apvendze. Ze ndrongo razandisa zinu zitimu ha salama. Ritimu ro wazamba, ro wazirongoleyao, ro wadjo uzishiya, weke na mo ka Mungu apvendze, wadje wafanye za mwana, wana wanu wadjo mza ka Mungu apvendze. Apvo nge kwezi. Apvo nge kwezi. Haina mdzo wandru warwa pvatsu hankarwa. Owa baba odahoni hunu. No mdjomba he mwana woyi, ndjakana mvumbwa shwa tsandzo mvumbwe pvo nandzo ntowe izo naruma. Wo Hadji Abdullahi wa Mbaye. Wo nde ndruma pvanu, wo nde mdjomba wa handa. Sha tsi kandza nivumbwa baba he randzi, bwana Hadji Abdullahi Mbaye. Mbaba. Mbaba Kasimu. Baba Zaimuddin. Baba Zaimuddin. Marahaba, Baba Zaimuddin. Kwezi. Wanambia uka haina mdzo wandru warwa watsu wanani karwa ndo kunikiwa. Sisi, urahima pvanu. Eza handani hadi ntsi karwa ikao ngarimnikaoni. Nde ze ndjema wazifanya pvanu, Mnyezi Mungu ndo djo mlipvani, na ndo ka harinike taufiki ndjema, ya tunda sinani. Kwezi, fasole pvanu kutowe na msalala. Fasole. Wadzadze baraka na wadjomba baraka mwadja pvanu. Bwana Abdallah Hassan. Owandru wa Mrumani. Ralizwi djana. Ngapvo zili mengo mili. Wandru wohamba zili 20. Sha mi ngambo ka zili mengo mili. Kantsi wandani ambe nungo itso nde luha shahatru. Zili mengo mili. Yo nde nkarwa. Ngapvo mabiria wa baraka. Ralizwi zini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ende mapesa. Ese ngoma. Oh, mashallah. Hadjibiwao.